Hello. It's okay. Can you? Bhagini, you're breaking up actually now. Yeah, I don't know. I mean, I think there is some connection. Oh, okay. You try, I maybe. don't know what to do. Is it slow? Oh, I don't know. It took a long time to get into the session itself. Almost 5 minutes it took to open the session. Now But you're yeah, I okay. think We can hear you people are well. able to hear. We are able to hear you now. Initially, it was a problem, Okay. Bhagini. Now So it's okay. Okay. नमः सर्वेभ्यः लघुसिद्धान्तकौमुद्याः अस्मिन् अन्तिमे पाठे सर्वेषां स्वागतम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहम्। पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। I am unmuted. Can I start Mokika Abhyasa? Yeah, I think you should start, please. Okay. Harihi Om Mangalaslokaha Yenaksharasamannayam Adhigamya Maheshwarat Kritsnam Vyakaranam Proktam Tasmai Paninaye Namaha Vakyakaram Vararuchim Bhashyakaram Patanjalim Paninim Sutrakarancha Panatosi Munitrayam Natva Saraswatīn Devīm Shuddhāṃ Guṇyāṃ Karomyaham पाणिनीय प्रवेशाय लघु सिद्धांत कौमुदीम माहेश्वर सूत्राणि अयुण रलक एवं ऐ औच हयवरट लं ञ मंगणनम जवै घड़दश जबगड़दश कप छटत चटतो कपै श सर हल इति माहेश्वराणि सूत्राणि स्थान यत्न विवेकः अकुह विसर्जनीयानां कंठः युचुयशानां तालु रटुरषाणां मूर्धा लतुलसानां दन्ताः उपोपद्मानीयानाम् ओष्ठौ ङमङ्गणनानां नासिका च एदैतोः कण्ठतालु ओदौतोः कण्ठोष्टं वकारस्य दन्तोष्टं जिह्वामूलीयस्य जिह्वामूलम् नासिकानुस्वारस्य यज्ञः द्विधा आभ्यन्तरः बाह्यश्च आभ्यन्तर प्रयत्नः पंचधा स्पष्ट ईशद्युरुत संवृत भेदात् तत्र स्पष्टं प्रयत्नं स्पर्शाणाम् ईशस्पष्टम् अन्तस्थानाम् ईशद्युरुतम् ऊष्मणां युरुतं स्मराणाम् ह्रस्वस्य अवर्णस्य प्रयोगे संवृतं प्रक्रियादशायान्तु युरुतमेव बाह्यप्रयत्नस्तु एकादशधा युवारः संवारः श्वासः नादः घोषः अघोषः अल्पप्राणः महप्राणः उदात्तः अनुदात्तः स्वरितश्चेति करः विवाराः श्वासाः अघोषाश्च हशः संवाराः नादाः घोषाश्च वर्गाणां प्रथम तृतीय पंचमाः यणश्च अल्पप्राणाः वर्गाणां द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः कादयो मावसानाः स्पर्शाः यणः अन्तस्थाः शलः ऊष्माणः अचः स्वराः कः इति ककाभ्याम् इति प्राक् अर्धविसर्गसदृशः जिह्वामूलीयः फ इति पपाभ्यां प्राक् अर्धविसर्गसदृशः उपद्मानीयः अम् अह इत्यचः परौ अनुस्वार विसर्गौ धन्यवादाः स्वरसन्धिप्रकरणम्। महोदय। धन्यवादाः। अस्तु भगिनि, सम्यक् उक्तम्। पूर्णिमा भगिनी, Am I audible?
Am I audible? हा यस् यस् वदतु। स्वरसन्धि प्रकरणम् इको यणचि एषो यवा यावः वान्तो यि प्रत्यये धातोस्तन्निमित्तस्यैव शय्यजय्यौ शक्यार्थे त्रय्यस्तदर्थे भय्यप्रवय्ये च छन्दसि एकः पूर्वपरयोः अन्तादिवच्च शत्वतुकोरसिद्धः आद्गुणः वृद्धिरेचि एत्यदत्युत्सु आटश्च उपसर्गादृतिधातौ वा सुप्यापिशलेः ओतोंशसोः एङि पररूपम् ओमाङ्गोश्च उस्य पदान्तात् अतो गुणे अव्यक्तानुकरणस्यात् इतौ नाम्रेडितस्यान्तस्य वा नित्यमाम्रेडिते डाचि अतः सवर्णे दीर्घः प्रथमयोः पूर्वसवर्णः तस्माच्छसो नः पुंसि नादिचि दीर्घाज्जसि च वा छन्दसि अमि पूर्वः सम्प्रसारणाश्च एङ्गः पदान्तादति गसि गसोश्च ऋत् उत ह्यत्तात् परस्य अतोरोरप्लुता दप्लुते हसि च। धन्यवादाः भगिनी, सम्यक्। अवसरं दत्तवती, धन्यवादाः महोदय। धन्यवादाः, सम्यक्। गीता चन्द्रशेखर, श्रूयते वा भगिनि? श्रूयते। श्रूयते वा? श्रूयते, वदतु। प्रथमाध्यायस्य प्रथमपादः वृद्धिराधैच् अदेङ्गुणः इको गुणवृद्धि न धातुलोत्पार्धधातुके इति च दीधीवे बीटाम् हलोऽनन्तरः संयोगः मुखनासिका वचनोऽनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाच्छलौ ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् अदसोमात् शे निपाते काजनाङ् ओत् सम्बद्धौ शाकल्यस्येतावनार्षे उयः ऊ ईदूतौ च सप्तं यत्ते दाधाग्वदा आद्यन्तवदे कस्मिन्। सम्यक्, सम्यक् उक्तं, धन्यवादाः। धन्यवादः। स्मृतम्। अद्य अन्तिमं दिनं बहवः सन्ति इत्यतः एकैकं पादं वदामः। रमा कल्याणी वेङ्कटरामन्। श्री गुरुभ्यो नमः। अष्टमाध्यायस्य चतुर्थपादे हल्सन्धिप्रकरणं। तोश्चुनाश्चुः ष्टुनाष्टुः न पदान्ताट्टोरनां तोषि शात् यरोनुनासिकेनुनासिको वा अचोरहाभ्यां द्वे अनचि च नादिन्याक्रोशे पुत्रस्य शरोचि त्रिप्रभृतिषु शाकटायनस्य सर्वत्र शाकल्यस्य दीर्घादाचार्याणां झलां जश् जशि अभ्यासे चर्च खरि च वावसाने अणोप्रगृह्यस्यानुनासिकः अनुस्वारस्य एयि परसवर्णः वा पदान्तस्य तोर्लि उदस्तास्तम्भोः पूर्वस्य झयोहोऽन्यतरस्यां षश्चोटि हलो यमां यमिलोपः झरो जरि सवर्णे उदात्तादनुदात्तस्य स्वरितः नोदात्तस्वरितोदयमगार्ग्यकाश्यपगालवानाम् धन्यवादः। विजया हेतिराजन्। नमस्कारः भगिनी। तत्र अष्टाध्यायस्य तृतीयपादे ऋत्वविसर्ग। मधुवसोरु सम्बुद्धौ छन्दसि अत्रानुनासिकः पूर्वस्य तु वा आतोटि नित्यम् अनुनासिकात् परोऽनुस्वारः समसुटि पुमखय्यं परे नच्छव्य प्रशान् उभयर्तक्षुः
दीर्घादटी समानपादे नृपे स्वतवान् पायो काणां रेडिते डोडे लोपः रोरि करावसानयोर्विसर्जनीयः रो सुपि वो बहु अगो अपूर्वस्य योषि योर्लघु प्रयत्नतरशाकटायनस्य लोपशाकल्यस्य ओतो गाद्यस्य उञि च पदे हलि सर्वेषां मोनुस्वारः नच्च पदान्तस्य जलि मोराजे समक्वौ हे मपरे वा न परे नः नो कुक्तुक्षरि डह सि तुट् नच शीतुक् नमोरस्वादचि नमुन्नित्यम् मयौ यो वो वा विसर्जनीयस्य सः शर्करे विसर्जनीयः वा शरी कुप्पौ च सोपदादौ इनश्यः नमस्पुरसोर्गत्योः ईदुपदस्य च प्रत्ययस्य इदुदुपधस्य च प्रत्ययस्य ईदुपदस्य च प्रत्ययस्य सम्यक्। नमस्कारः भगिनी, धन्यवादः। नमस्ते, धन्यवादः। अस्तु, अद्य विसर्गसन्धि प्रकरणस्य सारांशः। अस्मिन् अध्याये यद्यदधीतं तत् किञ्चित् संक्षेपरूपेण द्रष्टुं प्रयत्नं कुर्मः। अत्र मया पाठक्रमेण अनुक्त्वा विषयाणां सङ्ग्रहं कर्तुं प्रयत्नः कृतः अस्ति। विसर्गसन्धिः इति यदा वदामः तत्र मुख्यतः विसर्गात् पूर्वं यः रेफः सः ऋत्वात् निष्पन्नः वा अथवा रुभिन्नः रेफः वा इति ज्ञातव्यं भवति। तदाधारेण तत्र कार्येषु भेदः भवति। तदर्थमेव आदौ रोः कार्याणां सङ्ग्रहः। यत्र ऋत्वं भवति तत्र केन क्रमेण कार्याणि भवन्ति। तत्र प्रथमं ऋत्वम् इति वदामः चेत् ऋत्वं कथं भवति? ससजुषो रुः इत्यनेन सकारस्य स्थाने ऋत्वं विधीयते। तत् प्रथमं सोपानं भवति। इदानीं तस्य रोः द्वेधा कार्याणि। अशि परे, अश् नाम स्वरः अथवा मृदुव्यञ्जनम् इति चेत् तत्र किं कार्यं? खर् वर्णाः अग्रे सन्ति चेत् किं कार्यम् इति द्वेधा चिन्तनीयम्। अश् खर् इति भागद्वयम्। यदा खर् वर्णः भवति तदा खरवसानयोर्विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गः भवति। अग्रे विसर्गस्य कार्याणि भवन्ति। यदा अग्रे अश् वर्णः अस्ति तदा वस्तुतः पूर्वं किमस्ति इत्यपि अस्माभिः द्रष्टव्यं भवति। रोः परतः अश्वर्णः चेत् पूर्वं कः वर्णः इत्यपि द्रष्टव्यम्। रोः पूर्वं ह्रस्वः अकारः अस्ति चेत् अर्थात् अर् इति भवति। रामर्, बालर्, पठतर् इत्यादि ह्रस्व अकारः रोः पूर्वं भवति चेत् तत्र त्रीणि कार्याणि सम्भवन्ति। अग्रे अपि ह्रस्व अकारः चेत् अतोरोरप्लुतादप्लुते इत्यनेन उत्वं भवति। रुः, रोः पूर्वं ह्रस्वः अकारः परतः अपि ह्रस्वः अकारः चेत् तत्र अतोरोरप्लुतादप्लुते इत्यनेन उत्वं भवति। रोः पूर्वं ह्रस्वः अकारः परतः हश् वर्णः अस्ति चेत् तदा हसि च इत्यनेन उत्वं भवति। अन्ये स्वराः सन्ति चेत् ह्रस्व अकारः
चेत् उत्तमम्, हश् वर्णः चेत् उत्तमम्, अन्ये स्वराः सन्ति चेत् भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इत्यनेन यकारः तस्य लोपशाकल्यस्य इत्यनेन वैकल्पिकः लोपः भवति। एवं त्रयः सन्दर्भाः भवन्ति। These three are the main contexts. So we have started from sakara being converted to ru. This ru, there are two main pathways. So the first thing we need to check is what is the following letter? Is it khar or avasana? I have not taken avasana here because we are talking sandhis, which is basically in samhita. So if it is avasana, it is always only visarga. So in samhita, if it is followed by ash and if it is followed by khar, are two completely different pathways. So if it is ash, we should also see what precedes the ru. Then only we can apply the correct karya. So if the ru is preceded by hrasva akara, there are three karyas which are possible. So we are now talking about ar. We will say, take an example of balar. Balar. Agre hrasvaha akara. If it is followed by hrasva akara, we have atoror apluta daplute. Balar api, bala u api, balo api, balopi. If it is followed by, if the ar is followed by hash, that is mridu vyanjana. Hayavarat lanyamangananam jabhain gadadhash jabagadash. So tatra hashicha operates to give uttva. So balar vadati or balar gachati. So bala u vadati, balo vadati, balo gachati. The remaining swaras, that is other than hrasva akara, if it is any other swara following the ar, balar. So balar agachati, balar iva, balar eti, anything, any other swara, then we have bho bhago agho apurvasya yoshi, converting it to a yakara, which is optionally deleted by lopashakalyasya. So we get bala agachati or bala yagachati, bala uvacha, bala yuvacha, and so on. Okay. So this is all when ar, the ru is preceded by hrasva akara. If the ru is preceded by dirgha akara, roho purvam dirgha akaraha ityukte ar iti asti chet, tatra रेफे परे रोरी इत्यनेन लोपः भवति। बालार रुदन्ति, तत्र वस्तुतः उभयोः प्राप्तिः, रोरी भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इति उभयोः प्राप्तिः भवति, किन्तु रोरी इति सूत्रं प्रति यत्वं भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इति असिद्धं भवति, अतः तत्र रोरी इत्यनेन लोपः क्रियते तावदेव। दीर्घः अस्ति, दीर्घः क्रियते चेदपि तत्र दीर्घ एव श्रूयते। सो बाला रुदन्ति, बाला रमन्ते इति भवति। अन्ये वर्णाः आर् इत्यस्ति चेत् यः कोऽपि स्वरः रेफं विहाय यत्किमपि मृदुव्यञ्जनम् अस्ति चेत् तत्र भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि इत्यनेन यकारः तस्य न तु नित्यं लोपः, अच् अस्ति चेत् विकल्पेन लोपः, हश् अस्ति चेत् नित्यं लोपः, अत्र किञ्चित् परिवर्तनीयं। सो इफ् इट् इस् अच्, यकारस्य अचिपरे विकल्पेन लोपः, हशिपरे नित्यं लोपः, रैट्। सो अचिपरे विकल्पेन हशिपरे नित्यं लोपः, तत्र लोपस्य सूत्रं भवति लोपशाकल्यस्य अथवा हलि सर्वेषाम् इत्यनेन। सो बाला बालार् आगच्छन्ति, तत्र बालायागच्छन्ति, बाला आगच्छन्ति,
अथवा बालार् गच्छन्ति तत्र बालाय गच्छन्ति बाला गच्छन्ति इति हलि सर्वेषाम् इत्यनेन नित्यं लोपः अच् चेत् लोपशाकल्यस्य इत्यनेन विकल्पेन लोपः भवति इदं तु दीर्घस्य आकारस्य सो अर् आर् रोः पूर्वम् अन्ये स्वराः सन्ति चेत् सो इफ् देर् आर् अदर् स्वरास् ओके सो तत्र किं भवति रेफे परे रोरि इत्यनेन लोपः पूर्वस्य अणः दीर्घः भवति यथा हरिर् इत्यस्ति स्मर्तव्यम् अत्र ऋत्वस्य विषये एव चिन्त्यते रुभिन्नस्य रेफस्य विषयेन अतः हरिर् गुरुर् इत्यादि अस्ति अग्रे रेफः अस्ति चेत् रोरि इत्यनेन लोपः ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः इत्यनेन दीर्घः भवति हरिर् रमते हरि रमते हरी रमते एवमेव गुरु रमते इत्यादि भवति अन्यः अश्वर्णः रेफं विहाय अन्ये स्वराः वा व्यञ्जनानि वा सन्ति चेत् तत्र किमपि सन्धिकार्यं न भवति रेफः एव श्रूयते अयमेव विसर्गरेफसन्धिः इति व्यवह्रियते किन्तु अत्र वस्तुतः पाणिनीय प्रक्रिया दृष्ट्या ऋत्वमेव भवति अग्रे किमपि न भवति हरिरिति हरिरेव हरिर्गच्छति हरिर्वदति इत्यादि सर्वत्रापि रेफस्यैव श्रवणं भवति एतत् सर्वं सामान्यकार्याणि तत्र विशिष्य भो भगो अघो इति त्रयाणामेव शब्दानां तत्र यकारः लोपः भवति so this is only a general summary for those specific words you will get the yakaradesha and then the lopa right either by otogargyasya or hali sarvesha so this is the first pathway where we have the ash that is a swara or mridu vyanjana in which the previous letter what precedes ru is also important whereas if we go to the second pathway it does not matter what is the previous letter tatra purvam yah kopi swarah bhavatu tatra bhedah na bhavati so it is only in case of ash that we need to worry about the preceding letter in case of the khar there is just a visarga खरवसानयोर् विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गः भवति तस्य विसर्गस्य शर्परे खरि शर्परे विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गस्य विसर्गः so the visarga will remain as visarga only without any modification if it is sharpare khari that is letters like ksha or ts so ramah क्षान्तः हरिः क्षान्तः गुरुः क्षान्तः पूर्वं यः कोऽपि स्वरः भवतु तत्र विसर्गस्य विसर्गः एव भवति अग्रे क ख प फ वर्णाः सन्ति चेत् तत्र जिह्वामूलीय उपध्मानीयौ तेन सह विसर्गः सो रामः पठति हरिः पठति गुरुः पठति सर्वत्रापि भवति पुनश्च तत्र सत्त्वषत्वे सर्व न अत्र टङ्कनदोषः सत्त्वषत्वे जिह्वामूलीयस्य उपध्मानीयस्य अपवादत्वेन कदाचित् तु सत्त्वं षत्वं भवति एतेषां विषये लघुकौमुद्याम् अस्माभिः विस्तरेण नाधीतम् अग्रे कदाचित् पठिष्यामः एतद्विहाय खर्वर्णः अस्ति चेत् सो अदर् देन् दी स्पेसिफिक् केसेस् तत्र वाशरी इत्यत्र विकल्पेन विसर्गः अन्यत्र सर्वत्रापि विसर्जनीयस्य सह इत्यनेन सकारादेशः भवति so these are the only possibilities whenever we have the ru starting from sasajushoruhu then the two main breaks whether it is ash or khar and in each of these there are various possibilities okay अस्तु
इदानीं रु भिन्नस्य रेफस्य कार्याणां विषये चिन्तयामः चेत् रु भिन्नः रेफः तत्र ससजुषोरुः इति ऋत्वं नास्ति। सः रेफः कथं निष्पन्नः इति इदानीं नापेक्षितम्। अग्रे यदा वयं सुबन्तानां विषये तिङन्तानां विषये पठामः तदा ज्ञायते। साक्षात् रेफतः एव आरम्भः भवति। सः प्रथमः भेदः। द्वितीयम् अत्रापि ऋ इत्यस्य अग्रे अश् परकत्वम् अथवा खर् परकत्वम् इति द्वेधा भवति। So the same two possibilities. अत्र सरलं भवति। यदि रु भिन्नः रेफः तर्हि कार्यद्वयमेव भवति। यदि अग्रे पुनः रेफः अस्ति तदा लोपः ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः। सो पुनर्रमते पुनरमते पुनारमते। रेफः अस्ति चेत् रेफे परे रोरीति लोपः ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः इत्यनेन दीर्घः। तद् भिन्ने अन्यः यः कोऽपि अश्वर्णः अस्ति चेत् तत्र किमपि सन्धिकार्यं न भवति। पुनर्वदति पुनर्गच्छति पुनरपि पुनरेव सर्वत्रापि स्वरः वा मृदुव्यञ्जनं वा। So this section is extremely simple if it is not a repa derived from ru. So there are only two possibilities, either rori or nothing. The repa will be heard as repa in this section. The second section is completely the same. There is no difference. Okay. So if it is visarga, maybe this one step is missed here, but it is exactly the same. Okay. So actually I added it here at the last moment. Vashari. So all these sutras are common. Okay. So this section of the khar and visarga and the karyas which happen visarga are exactly the same. So for this section there is absolutely no difference whether the repa is being derived from rutva or otherwise. So it is only in this section that we see a difference. Yadi ruhu bhavati tarhi kaha purvavarnah इत्याधारेण भिन्नानि कार्याणि भवन्ति. यदि साक्षात् रेफः अस्ति तर्हि तत्र कार्यद्वयमेव सम्भवति, रोरि अथवा न किञ्चित् सन्धिकार्यम्. Okay. So there were also some special cases that we saw. Ahan shabdasya विषये एकं सूत्रं दृष्टवन्तः. रो सुपि इत्यनेन अग्रे सुप् नास्ति चेत् न तु सुपि तद् भिन्ने तत्र रेफादेशः भवति. So you get the रेफादेश for ahan. Nakara is converted to repa. Once it is converted to repa, यदि अश्वर्णः अस्ति तर्हि किमपि न भवति. Just like we saw in the previous slide, we don't get anything. खर् वर्णः अस्ति चेत् the normal karyas खरवसानयोर् विसर्जनीयः इति विसर्गः, विसर्गस्य स्थाने यथा योग्यम् आदेशाः भवन्ति. So the only thing Rosupi does is it takes this ahan to this pathway, the Rubhinna Refa pathway, rather than the Rutva. Right? So as we saw, there are differences. If it was a Rutva, then we would have had to do all these karyas as required. But because of Rosupi, ahan, if it is not a supratyaya, it gets a repa. And once it is repa, the karyas happen according to this. ततः सुप्रत्ययस्य लोपः अपि अस्माभिः गतवर्गे दृष्टः. एतत् तदो सुलोपो अकोर अनैसमासे हलि इति सूत्रम्. तत्र नैसमासः नास्ति चेत् अकच् प्रत्ययः नास्ति चेत् एतत् तदोः सुलोपः हलि. हलि परे एतत् तद् उभयोः शब्दयोः सुप्रत्ययस्य लोपः भवति.
सो एषस् सस् इत्यस्ति अग्रे हल् वर्णः यः कोऽपि हल् वर्णः अस्ति चेत् तत्र साक्षात् सु प्रत्ययस्य लोपः. So it does not even enter into any of the pathways, either of the pathways, neither Rutva nor Repha. Simply the Sakara itself disappears, so nothing happens further. So Esha Devaha, Esha Vishnuhu, Esha Rudraha, Esha Shivaha, Sashambhuhu, Saramaha, Salak इत्यादि सर्वत्रापि केवलं साक्षात् सुप्रत्ययावस्थायामेव तस्य लोपः भवति. हलिपरे नित्यं लोपः. अचिपरे तु सोचिलोपे चेत् पादपूरणम् इत्यनेन यदि पादपूरणार्थम् अपेक्षितं भवति तर्ह्येव अचिपरे लोपः कर्तुं शक्यते केवलं तद् शब्दस्य. सो स इत्यस्ति चेत् तत्र सु प्रत्ययस्य लोपः भवति, अग्रे सन्धिः भवति. अचिपरे यदा सोः लोपः भवति तर्हि अग्रे कश्चित् स्वरसन्धिः भवति. इदं तु तत्रैव उपयोक्तव्यं यत्र लोपेन पादपूरणं साधनीयं भवति अस्माभिः. तत्र सैषदाशरथी रामः इत्यादि उदाहरणानि दृष्टानि. अयमेव विसर्गसन्धिप्रकरणस्य सङ्ग्रहः. सकृत् मूलं पठामः, ततः प्रश्नाः सन्ति चेत् उत्तरं दीयते. अत्र वस्तुतः विसर्गसन्धिप्रकरणे इतः विसर्जनीयस्य सः इत्यनेन आरम्भः. खरि विष्णुस्त्राता वा शरि, शरि विसर्गस्य विसर्गो वा. हरिः शेते हरिष्येते. ससजुषोरुः पदान्तस्य सस्य सजुषश्च स्यात्. अतोरोरप्लुतादप्लुते. अप्लुतादतः परस्य रोः उः स्यात्. अप्लुते अति. शिवोर्च्यः हशि च. तथा. तथा इत्युक्ते किं? हशिपरे अप्लुतादतः परस्य रोः उः स्यात् hashipare. So when he says tatha, it means it is similar to the previous case. If you are asked to write a sutrartha, you should not write tatha. That is not the sutrartha. Sutrartha kaha aplutatah parasya roho uhusyat hashipare iti sutrartha. Shivo vandyah bho bhago agho apurvasya yoshi etat purvasya roho ya deshah ashi deva iha deva iha भोस् भगोस् अघोस् इति सान्ता निपाताः तेषां रोः यत्वे कृते हलि सर्वेषां भो भगो अघो अपूर्वस्य यस्य लोपः स्यात् धलि भो देवाः भगो नमस्ते अघो याहि रोसुपि अह्नः रेफादेशः न तु सुपि अहरहः अहर्गणः रोरि रेफस्य रेफे परे लोपः ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः ढरेपयोः लोपनिमित्तयोः पूर्वस्य अणः दीर्घः पुनारमते हरीरम्यः शम्भूराजते अणः किं दृढः वृढः मनस् रथ इत्यत्र ऋत्वे कृते हशि च इति उत्वे रोरीति लोपे च प्राप्ते विप्रतिषेधे परं कार्यं तुल्यबलविरोधे परं कार्यं स्यात् इति लोपे प्राप्ते पूर्वत्रा सिद्धमिति रोरीत्यस्य असिद्धत्वात् उत्वमेव मनोरथः एतत्तदोस्सुलोपोकोर्ननै समासे हलि आककारयोः एतत्तदोः यः सुः तस्य लोपः हलि न तु नै समासे एष विष्णुः स शम्भुः अकोः किम् एष को रुद्रः अनै समासे किम् असः शिवः हलि किम् एषोऽत्र सोचिलोपे चेत् पादपूरणम् स इत्यस्य सोः लोपस्यादचि पादश्चेल्लोपे सत्येव पूर्येत सेमामविद्धि सैषदाशरथी रामः इति लघुसिद्धान्तकौमुद्यां विसर्गसन्धिः। अग्रे
अजन्तपुल्लिङ्गप्रकरणं भवति। तत्र लघुसिद्धान्तकौमुदीं पश्यामः चेत् अस्माभिः आदौ संज्ञाप्रकरणम् अधीतं, ततः सन्धिप्रकरणम् इत्यत्र त्रीणि प्रकरणानि सन्ति। अच्सन्धिः, हल्सन्धिः, विसर्गसन्धिः इति। अग्रिमः खण्डः सुबन्तप्रकरणम्। सुबन्तशब्दानां निष्पत्तिः प्रातिपदिकं भवति, तत्र सुप् इति प्रत्ययाः भवन्ति, तत्र कथं परिवर्तनं भवति इति षड् लिङ्गप्रकरणम् इत्युच्यते। अजन्तेषु पुल्लिङ्गाः, स्त्रीलिङ्गाः, नपुंसकलिङ्गाः, एवं हलन्तेषु पुल्लिङ्गाः, स्त्रीलिङ्गाः, नपुंसकलिङ्गाः। अग्रे अव्ययानि, अव्ययशब्देभ्यः परस्य सुप्रत्ययस्य लोपः भवति इति सप्तभिः प्रकरणैः सुबन्तानां प्रक्रिया बोध्यते। सर्वे सुबन्ताः इति न, किन्तु प्रमुखाः सुबन्ताः सर्वेपि तेषां रूपाणि कथं रूपसिद्धिः भवति इति एभिः प्रकरणैः उच्यते। तत्र प्रथमं सूत्रं केवलं किञ्चिदिव वदामि। मम गुरवः वदन्ति प्रकरणस्य अन्ते न समाप्तिः करणीया, अग्रे विघ्नाः भवन्ति इति सम्प्रदायः। अग्रे यदस्ति तदारभ्य समापयामः इति। अग्रे कदा भवति, कथं भवति इति अनन्तरं निश्चिनुमः। किन्तु इदानीम् अत्र प्रथमं सूत्रं यदस्ति तत् किञ्चिदिव पश्यामः। अर्थवदधातुरप्रत्ययः प्रातिपदिकम् इति पुल्लिङ्गप्रकरणे प्रथमं सूत्रं। संज्ञासूत्रम् इदं। प्रातिपदिकम् इति संज्ञां बोधयति इदं सूत्रं। प्रातिपदिकं नाम किम्? वयं जानीमः सर्वेषां शब्दानां यत् मूलरूपं भवति, यथा अकारान्तः पुल्लिङ्गः राम शब्दः इत्युच्यते, नकारान्तः पुल्लिङ्गः राजन् शब्दः इत्युच्यते। सः शब्दः यः उच्यते तदेव प्रातिपदिकम्। प्रातिपदिकं नाम किम् इति प्रश्नः। तत्र सूत्रद्वयमस्ति प्रातिपदिकसंज्ञां विधातुं। प्रथमं सूत्रमस्ति अर्थवत् अधातुः अप्रत्ययः प्रातिपदिकम् इति। अर्थवत् इति प्रथमं। प्रातिपदिकं नाम किम्? अर्थवत्, कश्चित् अर्थः भवेत्। सः संज्ञाशब्दः चेदपि तत्र तस्य संज्ञायाः अर्थः कः? सः मनुष्यः एव अर्थः। अतः अर्थवत्वं भवेत् इति प्रथमम्। अधातुः अप्रत्ययः, धातुः नास्ति, प्रत्ययः नास्ति। तत्र अप्रत्ययः इत्यत्र द्वेधा उच्यते। प्रत्ययं प्रत्ययान्तं च वर्जयित्वा। धातुः नास्ति, प्रत्ययः नास्ति, प्रत्ययान्तः नास्ति। एवं सर्वं विहाय अर्थवत् शब्दस्वरूपं प्रातिपदिकसंज्ञं स्यात्। यस्य शब्दस्य कश्चित् अर्थः भवति सः प्रातिपदिकसंज्ञकः भवति इति अनेन सूत्रेण उच्यते। अग्रे कृत् तद्धितसमासाश्च इति सूत्रमस्ति, तेनापि प्रातिपदिकसंज्ञा दीयते। तत्र प्रातिपदिकं द्विविधं भवति संस्कृते, व्युत्पन्नम् अव्युत्पन्नम् इति। व्युत्पन्नं नाम इदानीं पाचक इति वदामि चेत् तत्र पचति इति पाचकः इति अस्माभिः उच्यते। पच् धातुं स्वीकृत्य तत्र प्रत्ययस्य योजनेन प्रातिपदिकनिर्माणं क्रियते, पाचक इति। एवमेव राम इति वदामि चेत् रम् धातुः घञ् प्रत्ययः। एवं प्रातिपदिकस्य निर्माणं धातुप्रत्यययोः योजनेन क्रियते। किन्तु केचन शब्दाः भवन्ति, यथा गौः इत्यस्ति, गो इति शब्दः। तत्र किमस्ति? गो इत्येव शब्दः। तत्र यथा पाचक इत्यत्र प्रकृतिप्रत्यय विभागः ज्ञायते, एवं गो इति वदामि चेत् अथवा मणि इति वदामि चेत् तत्र व्युत्पत्तिः कापि न भासते। गो इत्युक्ते सः पशुविशेषः इत्यर्थः अस्ति,
अर्थवत् अस्ति किन्तु तत्र प्रत्ययं प्रत्ययान्तः नास्ति इति सामान्यतः उच्यते। अतः तादृशशब्दाः अव्युत्पन्नशब्दाः अस्य सूत्रस्य उदाहरणम् इति वदन्ति। अत्र अग्रे इतोपि विचारणीयं बहु अस्ति। तत्र सर्वेषां प्रातिपदिकानां धातुभिः निष्पत्तिः शक्यते इति केचन वैयाकरणाः वदन्ति। केचन तु अव्युत्पन्नानि प्रातिपदिकानि भवन्ति इति अङ्गीकुर्वन्ति। This is a very deep sutra. Okay, so if we go on to the higher texts of Vyakarana, so you can just analyze this particular sutra for like 10 classes, 15 classes. So there is a lot of stuff which is there, but a very primary or the first level meaning we have understood, and we will stop with this now. So asya adhyayasya grahakaryam सूत्रार्थं सोदाहरणं विवृणुत। अस्मिन् प्रसंगे एव वदामि, महता विलम्बेन चेदपि अद्य ह्यः मध्यकालिकपरीक्षायाः पत्राणि प्रेषितानि सन्ति। So I finally sent the evaluated papers of the midterm exam. I am extremely sorry for the delay. Because of some unfortunate circumstances, I couldn't get to it, but we have finished evaluation and we have sent all the papers by email. So please check your email, including the spam and promotion folders. If you have not received the email with your paper, please write to me at my personal, as in soumya.krishnapur@vyomalabs.in. So write to me at my ID. I will check what has happened and I will respond. If you have any problems with your paper also, you can reach out to me if you feel it's a significant difference. As I said, there may be some variations. So we have already given the model answer paper. So please practice writing these answers in that pattern. मया प्रायेण सर्वाणि पत्राणि मयापि अवलोकितानि, यद्यपि सर्वेषां पत्राणां पूर्णं मौल्यमापनं मया न कृतं। सर्वाणि पत्राणि मया दृष्टानि। तत्र बहुत्र किं भासते, विषयः प्रायेण भवति किन्तु तस्य स्ट्रक्चरिंग इति यद् उच्यते तत्र अवधानं दातव्यं। केन क्रमेण प्रस्तुतिः करणीया। ससजुषोरुः इति उच्यते चेत् रामर् इत्यत्र ससजुषोरुः इत्यनेन रामस् इत्यत्र रामर् भवति इति आरम्भः न क्रियते। सूत्रं विवरणीयं चेत् कथम् आरम्भः करणीयः, कथं प्रस्तुतिः करणीया इत्यत्र अवधानं बहूनाम् अपेक्ष्यते। आदौ पदविभागः, अनुवृत्तिः, ततः सूत्रार्थः स्पष्टतया लेखनीयः, ततः उदाहरणं दातव्यम्, उदाहरणस्य विवरणं दातव्यम्. So all these you have to represent it in those steps. So the evaluation may not have been very strict. I had told, because it is a beginner level course and many of you are learning Vyakarana the first time, there was a team which helped me, and my instruction was to be as lenient as possible, because the intention is not to pick on the very small things, but to encourage you to study more. But everybody can improve. Even I can improve myself, so you can also improve. So please make an effort to write descriptive answers. Okay, परीक्षार्थं नास्ति इत्यतः न त्यक्तव्यं, तत् बहु मुख्यं भवति। विशिष्य यदि अग्रे पाठनीयं भवति, if you have to express that to somebody. See, learning a shastra has two aspects. One aspect is the shastra itself, knowing the sutrartha is there, but you are also learning something more from the shastra. How to think, how to express yourself clearly and logically,
how to raise questions and answer questions logically. All these are common to all shastras, not just to Vyakarana. If you study Vedanta, if you study Nyaya, if you study Sahitya, everywhere that is the same. You have to understand finer things and you have to express those things correctly in a manner which is understandable to others. Okay, so tatra avagamanam chitta samskaraha punaha tasya प्रस्तुतिः इत्येते अंशाः अपि शास्त्रतः ज्ञातव्याः भवन्ति. अतः एतेषां लेखने पुनः पुनः अभ्यासः तत्र परिष्कारः अपेक्ष्यते. You have to try. You will not get it the first time, but you have to make an attempt to write it logically and precisely. Okay, that precision is definitely something which we have not considered in this one. For example, in what was that? Engi Pararupam iti asit. I saw at least 50 papers where it said Avarnat Engadau Dhatau Pare. It is not Avarnat Engadau Dhatau Pare. Avarnantad Upasargad Engadau Dhatau Pare. I saw so many papers where it just said Avarnad Engadau Dhatau Pare, which is not at all correct. Okay. So similarly, Shakandhvadishu Pararupam Vachyam. Tehe Pararupam Bhavati. It is not just Tehe. Tehe Parasya Swarasya Cha. It is an Ekadesha for the Purva and the Para. They are small aspects, but Vyakarana as a Shastra expects precision. So you have to make an effort to become more and more precise, and that will happen only with practice. Whatever the marks you have got, whether it is like 45 plus or it is 30, don't worry. I mean, the exact marks don't matter. Everywhere there is scope for improvement. As you study more, you should also practice writing. Lekhanabhyasaha tatrapi yani padani sutrarthe diyante teshameva upayogaha yathashakti kartavyah. You should write that and then you can explain. That is fine. But those are very, very precisely written sutrarthas, especially the Kaumudi. Idanim na jnayate yada vayam bhashyam pathamaha. It's like paragraphs from the bhashya would have been condensed in 1 or 2 words in the Siddhanta Kaumudi. The power of these sutrarthas we understand only when we go ahead, right? So they are not written lightly. Not a single example in the Siddhanta Kaumudi is given without thought. Okay, and not a single sutrartha is written just casually. There is a lot of effort. So you have to make an effort to at least use some of those words correctly. Bhasha shuddhihi, tatra prastutehe shuddhihi, sarvatrapi shramena asmabhihi kim uddhared atmanatmanam iti karaniyameva. Astu प्रत्यागच्छामः. सूत्रार्थं सोदाहरणं विवृणुत पुनः अग्रे केचन प्रश्नाः सन्ति. अत्रापि परीक्षायां यत्र अन्तिमः खण्डः आसीत् तत्र केवलं सूत्रस्य अर्थः विवरीतव्यः इति अपेक्षा न. So such questions don't expect you to explain one sutra. It explains a specific, it expects a specific aspect. Tasya vishaye eva adhikam lekhaniyam natu samanyatah sutrasya vivaranam. Antimaha abhyasah atra ke padani santi samhitayaam kim rupam bhavati samhita bhave kim rupam bhavati iti prakriyam pradarshya lekhaniyam. इत्येतावता अयं प्रक्रमः. लघुसिद्धान्तकौमुद्याः पञ्चसन्ध्यन्तं प्रकरणम् अध्येतुं वयं प्रवृत्ताः. तच्च अधीतमस्ति. So
we still have the valedictory session on Monday, 6:30. It will probably extend. Okay, so we will not be able to probably end by 7:30. So one of my gurus, Professor K.S. Kannan, so he is a professor in IIT Madras now. He's a great scholar. He has agreed to come and bless us with his Ashirvachanam. So on that day, there will be no lesson as such. We will have an overview of the course, as in what we covered, a few statistics, then the chief guest's Ashirvachanam, and then some time for feedback. Okay, so if you are interested in providing feedback, so please prepare. As you know, there will definitely not be enough time, for everybody to speak in detail. But you can take, please prepare. If you would like to speak, I would love to listen to you, definitely. But please prepare for 2 to 3 minutes, maximum 4 minutes, because beyond that, because there are so many people who have already expressed their interest to speak. So please prepare yourself, and we would love to listen from you on how your experience was. Okay. Now the time is up, but since this is the last class, if you have questions, I can take the time to answer them. Okay, there's a question in Avyaya, is there a Pratipadika? Yes, actually what we hear is mostly the Pratipadika itself, like Cha, Eva, those themselves are the Pratipadikas, and the Pratyaya is deleted. In some cases, like say Uchchais is a Pratipadika, which will get Rutva Visarga. So we hear it as Uchchaihi, but the Pratipadika is Uchchais. So please, there are requests for Ajanta Pullinga. I cannot commit right now to a date. We will definitely do Ajanta Pullinga, but when exactly, I will let you know. Okay, so that is all I can tell right now, because there are so many other things, but we will definitely continue with the Shabda Prakara. Yes, in slide 107, what is the question? Shiva Subramaniam Mahodaya, sorry. It is mentioned as Yes, Ashipare Nityam Lopa. see, even though the sutra says Hali Sarvesham, the Okay. yakara is always followed only by hash, because yakara comes where bho bhago agho apurvasya yoshi ashipare eva yakarasya sambhavah. So you will not, for the other consonants, the yakara will not be there. Why he takes hali in the sutra is for alpakshara, because for the next sutra monuswaraha, we need the complete hal. So he is preempting that and taking hali right here. Okay. But this Okay, particular lopa applies only for hashi. Okay. Thank you, ma'am. Okay. So what is the criteria to continue into the next part? Will it have an entrance test? Yes, I would like to tell you that, because it is important. You still have time to prepare. See, our academic council has said that only those who clear this part with a reasonable score. So the exact percentage, they have not told me yet, but I have been asked to communicate that
The entrance to the next part will depend on the performance in this part. So it will not be an open for all because it is a Shastra Grantha. And I think you would have realized by now that this preparation is essential for going into the next part. So please do prepare for the exam well, and I am sure you will all do well. So looking especially at the midterm papers, I am pretty confident that most of you will do well, but please do prepare for the earlier portions also. The exact details of the exam, we will let you know. As I said, it will be objective, as in there will be no writing and no detailed answers. So it will all be only the objective type, in which we may have a few types. Okay. The exact date, time, and other details, we are working it out, because as I said, we are in the process of a major change in the website. So only once that is stabilized, I can give you the details. But we will have, I'll let you know in advance about the exact date and time, etc., and the types of questions. Okay. Can we see each other's Sandhi project after everyone submits? Yes, we can do that. I mean, you can take a look because it's an interesting one. I will share the drive link, so you can just take a look at the projects. By 15th, please make sure you submit your project. Even though it may not be full shlokas, whatever you committed, even if you do 25 to 30 shlokas, it is okay. So please submit before then, because otherwise it will be very difficult for us to process and include those into the results. So will there be 2 slots for the final exam? Yes, there will definitely be 2 slots for the final exam, but beyond those 2 slots, we may not be able to give you the option for a later date or this one, because it takes a lot of effort to organize the exams. Can you submit your handwritten work? Yes, you can scan, take a PDF and submit it. If you are unable to type, it is okay. You can submit scanned this one. Okay. Yes, so if you want to give your feedback on Monday, so please drop an email just so that we have a rough idea of the number of people and we can plan accordingly. Okay, so please drop an email or a message if you would like to talk. Okay. Okay, do we have to upload Excel or PDF? If you have typed, please upload Excel only, not PDF. If you have not typed, if you have handwritten your exercise because of any technical difficulties, then you can scan and upload the PDF. यदि उट्टङ्कनं कृतम् अस्ति तर्हि Excel एव भवतु. So for us to use it for building exercises, etc., Excel is the most preferred format. Okay. So do you mind sharing the mark range for the written test? There have been, I think, like 4 or 5 people who have got 50 on 50. Most of it is in the range of 30 and 45. So if you have got anything actually beyond 35, it's very good. Don't worry. As in,
At that stage, especially, this was written 4 months ago. So all of you are much better now and you can do much better. So anything about 35 is a good score. You don't need to worry about it. Otherwise, you will definitely have to look into presentation skills. So many times, even if you have understood, the presentation may not be correct. So you can work on those skills. Okay. Will the final exam encompass all the portions studied or only Visarga Sandhi? Definitely all the portions from Ayun or even before Ayun, from the Pitika portion till today's class, everything that we have studied in this course will be there. Okay. So the final exam will have the whole thing. Would we be receiving any certificate after the exam? Yes. See, the final certificate, it has different components. So there will be weightage. Okay, so your midterm exam mark also carries a weightage. Your project carries a weightage. Your intermediate tests carry a weightage, and of course the final exam. So final exam, like roughly final exam may be like 50% weightage. The midterm exam will have say maybe 25 or 30%. Project is 10%, and the intermediate tests that you took will be 10%. So all things put together, if you score more than 60% overall, you will get a certificate. So it is not just one exam, and it will not be only the final exam also. So definitely everything that we have done till now, the midterm, the tests, the project, and the final exam will all be considered. How long is the final exam? It will be for 100 marks, but they're all objective. It's not like writing long answers. So 2 hours or 3 hours maybe. Project is optional. Yes, project is optional in the sense, even if you don't do the project, you can still qualify for the certificate provided you have written all the exams. Okay, so all the exams were compulsory. So if you didn't write the midterm at all, or if you will not write the final exam, you will not get a certificate. So the exams are all compulsory. Project is optional. That percentage, whatever the other things you have done, you will get the certificate based on that. There is no oral exam. The Maukhika Abhyasa portion will be covered in some way. Okay, there will be something which is based on that as a part of the exam, but there is no oral exam and no written kind. It is only a computer based test. Okay. So no questions, no subject questions today. All this. I was just kidding. It is fine. You can take your time. You can go through the portions. We will see if we can have 1 or 2 doubt clearing sessions towards the end of the month. Okay, so please study well. If you have specific questions, we can have 1 or 2 sessions for clearing the doubts only. Everything is completed. I will upload the revised deck. So please start preparing right now. We have given enough time and you should be in good shape for the final exam.
Can you explain namaskaroti sandhi vibhajanam? See, namaskaroti comes here, right? So in this sattva and shatva. Okay. So namas iti sakarantam pratipadikam. You get sasajusho ruhu. So namar. And then karoti is a khar letter. So we get kharavasanayor visarjaniyaha. So namaha karoti. Then overruling the kupvoh kahpaucha, there is a sutra called namaspurasor gatyoho. So because of that, there is a sattva. So it again becomes namaskaroti. Okay. So there is just one more question about this one. Sorry, there are so many things that I lost it. There was something which was to give the difference between Ramo Rajamanihi and somewhere Rory. Punaramate, was it? Ramo Rajamanihi versus Punaramate. So this is the difference. So Ramo Rajamanihi comes here. It is a Rutva. Ramas becomes Ramar. So because it is Ar, we have to go here. Roho Purvam Hrasvaha Akaraha. Right? So the next letter is a Hash letter. So Hashicha Ityanena Utvam Bhavati. Rama U, then Ramo. Punaramate is here. It is a Rubhinna Repha. So you have here R plus R, you get the Lopa and the Dirgha. So why we saw in the previous class, Vipratishedha. In Ramar and Rajamani, should I do Hashicha or should I do Rory? Iti prashne, Rory ityasya asiddhatvat, Hashicha ityanena uttvameva bhavati. Okay. Okay, so we will meet on Monday. Please do attend Monday's session. So even if you have not attended some of the classes now, it would be great to have you all a part of the valedictory session on Monday. So 6:30, you will receive the link as usual, the same webinar. So please attend the session on Monday. We will all meet on Monday. Okay. येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। Just to clarify, there is class on Sunday. So Sharada Bhagini will take and she will discuss the exercises of this and the previous classes. Okay. And we will meet again on Monday evening. Dhanyavadaha.